আপোষ চলে? শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হিরে, তুমি হিরো, তাহলে আমি কে? তুমি তো আমার চমক। আমি তোমার চমক। কিসনা। This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. Ending all speculations, Leader of Opposition Animesh Debbarma and MLA Brishaketu Debbarma took oath as the Cabinet Minister and State Minister on Thursday. Governor Indrasena Reddy Nallu administered the oath to them at the Raj Bhavan on Thursday. Animesh Debbarma resigned from the post of Leader of the Opposition today on Thursday following the rules before taking oath as a minister. On this day, he went to the Legislative Assembly and handed over the resignation letter to the Speaker of the Legislative Assembly. The Khumulwng Press Club felicitated Cabinet Minister Animesh Debbarma by giving rickshaw and a bouquet of flower. Khumulwng Press Club President Angsumai Debbarma, Secretary Ranjit Debbarma, AGS Manas Debbarma and other members were also present. Minister of State Brishaketu Debbarma sat in his office at the Secretariat after taking oath. MLA Swapna Debbarma, MLA Nandita Reang, MLA Philip Reang, MLA Subodh Debbarma and other members of Tipra Motha. Tipra Motha is ready to share the seats to the MDCs of BJP in the ADC government. Maharaja Pradyot Kishore Debbarma said this in response to the questions of the reporters on Thursday. Minister Suhanta Chowdhury felicitated Tipra Motha Cabinet Minister Animesh Debbarma at the Secretariat after taking oath as a Cabinet Minister. The State Food, Transport and Tourism Minister Suhanta Chowdhury welcomed him in the Council of Ministers by giving a rickshaw. Bringing to you the news of the day. Ending all speculations, Leader of Opposition Animesh Debbarma and MLA Brishaketu Debbarma took oath as the Cabinet Minister and State Minister on Thursday. Governor Indrasena Reddy Nallu administered the oath to them at the Raj Bhavan on Thursday. Thursday will remain another historic day in the history of Tripura. As expected, Tipra Motha joined the BJP coalition government, ending all speculations. Two MLAs from the Tipra Motha party took oath as cabinet minister and state minister of the BJP coalition government on Thursday. On this day, LOP Animesh Debbarma and MLA Brishaketu Debbarma took oath as a cabinet minister and state minister. Governor Indrasena Reddy Nallu administered the oath to them as ministers today at Raj Bhavan. State Chief Minister Doctor Manik Saha, Minister Suhanta Chowdhury, Minister Ratan Lal Nath, and all the MLAs and ministers of BJP were present at the ceremony. Likewise, Tipra Motha Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, Tipra Motha President Bijoy Kumar Hrangkhawl, ADC Chairman Jagdish Debbarma, CEM Purna Chandra Jamatia, EM Runal Debbarma, and all the MLA, MDC, EM of Tipra Motha were also present. Ang Animesh Debbarma, Poito Kwrak bai Mwtaini mungwi swmai tangwi sao, ain ragwi khajak Bharatni Songbidanni poito kwrak tai manimung mwthangano, ang Bharatni sarboboumotto tai okhondota mwthangano, ang Tripura rajyoni montri hisabe ani samung poito khobwi tai khachukni khatungwi tangano tai Bharatni Songbidan rwgwi kirimung, koimung, hamjakmung eba naslemung kakjak tongwi joto beremni borok bai soi tongmung tongano. Hambai. Ang. Mwtaini, ang Animesh Debbarma, mwtaini mungwi poito kwrak bai swmai tango. Tripura rajyoni montri hisabe ani thani je bisoi bibechonani bagwi tisajagano eba ano sirijagano, abo montrini tangjaknai samung karwi phlang phlang eba koton kuno borok eba borokno saya eba swplaya. Hambai. Ang. Ang Brishaketu Debbarma, poito kwrak bai mwtaini mungwi swmai tangwi sao, ain rwgwi khajak Bharatni Songbidan poito kwrak tai manimung mwthangano, ang Bharatni sarboboumotto tai okhondota mwthangano, ang Tripura rajyoni montri hisabe ani samung poito khobwi tai khachukni khatungwi tongano. Tai Bharatni Songbidan rwgwi kirimung, koimung, hamjakmung eba naslemung kakjak tongwi joto beremni borok bai soi tongmung tongano. Ang. Ang Sri Brishaketu Debbarma, mwtaini mung bai poito kwrak bai swmai tango. Tripura rajyoni montri hisabe ani thani je bisoi bibechanani bagwi tisajagano, abo ang sirukjagano, abo montrini tangjaknai samung kwrak, phwlang phwlang eba koton kunu borok eba borokrokno saya eba suklaiya. Hambai. While speaking to the reporters, Chief Minister expressed his reactions and said that the office will be distributed between the two new ministers immediately. He also said that the office will be distributed after he returns in the state. হয়েছে, মন্ত্রিসভা সম্প্রসারণ হয়েছে, কবে নাগাদ দপ্তর বন্টন করা হবে এবং কি কি বিষয় থাকবে? শিগগিরই আপনারা জানতে পারবেন কখন এবং কাকে কি দপ্তর দেওয়া হচ্ছে, এর মধ্যে খবর পাবেন। আচ্ছা, পূর্ব ত্রিপুরা থেকে কে দাঁড়াতে পারে? এখনো ডিসিশন হয়নি, সবই সময়ই সব জানা যাবে। কবে নাগাদ বন্টন করা হবে? এর মধ্যে হয়ে যাবে। আমি তো এখন যাচ্ছি এয়ারপোর্টে। আর কি সম্প্রসারণ? যেতে হবে মালদা, আমি আসার পরেই ডিসিশন। আর কি সম্প্রসারণের কোনো স্কোপ রয়েছে? বললাম না, যখন যা হবে সব জানবেন আপনি। স্যার, আইপিএফটি কই থাকে, কি পরিকল্পনা রয়েছে আইপিএফটির জন্য? আইপিএফটি তো আছে আমাদের, একজন মিনিস্টার তো আছেনই। স্যার, আজকে এই যে শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠান, এই শপথ গ্রহণ রাজ্যবাসীর জন্য কি বলবেন বা আগামী বলবো, আমরা তো সবসময় বলছি যে আমরা সবাই একসাথে মিলে, জাতি জনজাতি মিলে আমরা ত্রিপুরাকে মানে শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা বানানোর লক্ষ্যে আমরা কাজ করছি এবং সেই দিশায় আজকে আপনারা দেখতে পেলেন এখানে দুজন মিনিস্টার আজকে শপথ নিল। তো ন্যাচারালি আগামী দিন যেটা আমরা ভেবেছি যে সবাই মিলে একসাথে শান্তিতে এখানে বসবাস করব, তার একটা ঝলক কিন্তু আপনারা দেখতে পেয়েছেন। বিজেপি থেকে আর কি কেউ মন্ত্রী হচ্ছে? বললাম তো, সময়ে সব জানতে পারবেন, এখন কি করে বলবো? Thank you. Thank you. After the sworn-in ceremony, the new cabinet minister Animesh Debbarma said that today the party work has given fruit. শপথ নেওয়ার পর মানুষের যা হয়, এটাই হয়েছে। এবং শপথ নেওয়ার পর তেমন কোনো ডিফারেন্স আমি ফিল করছি না। না, দায়িত্ব সর্বদাই থাকবে। দায়িত্ব আলাদা হয়েছে এটা বলা যায়। বিরোধী দলের দলীয় নেতা এটা একটা দায়িত্ব, মন্ত্রী হওয়া অন্য ধরনের একটা দায়িত্ব। তো এই দায়িত্ব আমি পালন করব। না, আমার মনে করার কি আছে? আমরা যে লক্ষ্য নিয়ে দলটা করেছি, এই দলটারই তো এটা ফসল। অনেক দল আছে যারা 50 বছর দল করেও একটা মন্ত্রিত্ব নেওয়া যায় না। তো তিপ্রা মথার যে আন্দোলন, যে লক্ষ্য নিয়ে আমরা এগিয়েছি, এই লক্ষ্যের একটা সাফল্য এটাই, আরও হবে। কেন পারবো না? মন্ত্রীরা গ্রেপ্তার হয়েছে অনেক জায়গায়, কেন্দ্রীয় মন্ত্রীরা গ্রেপ্তার হয়েছে আন্দোলন করতে গিয়ে। হবে, যখন আন্দোলনের এমন একটা পরিস্থিতি হবে, করব, কি আছে এগুলো। Likewise, after the sworn-in ceremony, new Minister of State Brishaketu Debbarma said that even if the Tipra Motha Party joins the government, the demand for Greater Tipraland will remain. Chini samung tongnai chini Tiprasarokno je Tiprasarokni je rights tongmani abono rinani bagwi chwng chaitoknai, chwng accord khlaikha, thik ase, abono implement khlainani bagwi chwng government o hapkha hwnkhe teibo kaham khe khlaimani, amoni bagwi chwng tini khoroknwi swmai tanglaikha. Future o chini Tiprasarokni bagwi, Tiprasarokni hamkraini bagwino chwng kok sanai, language, economic, land, mane hano twiwi, chini kokno, chini bhashano twiwi chwng teibo kwrak khai chini samung khlainai. Sir, hasteni lukurok jotono confusion tongwi tongo, tabuk Tipra Mothani khoroknwi MLA, BJP bai kwrwngwi khoroknwi cabinet minister wngmani pore. Tabuk Tiprasa hasteni lukurokno tamo kok kwcharmung tongnai? Chwng Tipra hasteni lukurokno omono koboknai, chini Greater Tipraland ni choba abo chwng khlai thanai. Haiphano chwng sorkaro tongwi chini rights, je chini odhikar je mannani abo chwng bwswkangni salo chwng Tripura hani Tiprasarok bai palkhe miliwino bubagrani je direction bai no chwng cholinai. Chini kok jodi government khnaya, chini rights rokno jodi curtail khainani thangkha hwnkhe chwng government ni hoite kagwi phainani bagwi chwng ready tongo. On the other hand, while speaking to the reporters on the issue of joining the government, Tipra Motha Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma said that after the accord was signed, the demands of the people will be represented in the cabinet, outside cabinet and in Delhi. शपथ ग्रहण हुआ है। अभी मैंने अपना intention अपने MLAs जो अभी मिनिस्टर बन रहे हैं उनको क्लियरली बोल दिया है कि हमें अपना तरीका नहीं बदलना है। जो गलती पिछले सरकार में कभी-कभी हुई है कि आप मंत्री बनने के बाद अपने लोगों का मुद्दा नहीं उठाते हो, चुप बैठ जाते हो, वैसा नहीं चलेगा। और हमें अपना मुद्दा अब कैबिनेट के अंदर भी रखना पड़ेगा। कैबिनेट के बाहर तो मैं हूँ रखने के लिए, कैबिनेट के अंदर जो हमारा अचीवमेंट, हमारा गोल, हमारा लक्ष्य है, उनको ये रखना पड़ेगा बिना हिचकिचाहट। और दिल्ली में भी हम सोच रहे हैं कि एक ऐसे ही व्यक्ति को भेजें जो हमारी बात दिल्ली में भी रखे। আচ্ছা, মহারাজ, এখন তো মন্ত্রিসভায় আপনারা জয়েন করে নিয়েছেন, তো এখন কি মন্ত্রিসভার ভেতরে থেকে আপনারা তিপ্রাল্যান্ড বা অন্য দাবিগুলি করতে পারবেন? जो भी होगा, अंदर से भी होगा, बाहर से भी होगा, दिल्ली से भी होगा। আচ্ছা, কিন্তু आइडिया है कि we have to deliver और कुछ नहीं बदलता है। हमको पब्लिक ने चुना है, हमने पब्लिक को कुछ कहा है, वो बात नहीं बदलता है। कैबिनेट के अंदर भी वो बात होगा, सरकार के अंदर आके भी वो बात होगा, सरकार के बाहर भी वो बात होगा, दिल्ली में भी वही बात होगा और बाहर में भी मैं जो हूँ, मैं वही बात करूँगा। যেহেতু আপনারা বিজেপির সাথে সরকারে গেছেন, আপনারা কি পূর্ব আসনে আপনারা প্রার্থী দিচ্ছেন? ये मैं अभी बोल नहीं सकता हूँ, लेकिन मैंने बहुत क्लियरली कह दिया है, हमने अकॉर्ड साइन किया है ट्राइपार्टाइट, दिल्ली में, स्टेट में और हम। दिल्ली में भी हमें ऐसे ही व्यक्ति चाहिए जो हमें अड़चन ना दे, रोड ब्लॉकेड ना करे। तो हम ऐसा लोग को चाहेंगे जो दिल्ली में, पार्टी मतलब नहीं पड़ता, सिंबल मतलब नहीं पड़ता, लेकिन हम ऐसा लोग चाहते हैं जो दिल्ली में हमारा बात करे, ना कि दिल्ली में जाकर चुप हो जाए। एडीसी में तो कोई बदलाव होगा, एडीसी में? वो बात मैं मुख्यमंत्री जी से बैठकर बात करूंगा। मुझे कोई आपत्ति नहीं है अगर एडीसी में भी हम लोग अपने लोगों को और विपक्ष के लोगों को चांस दें। Sir, are you contesting from East constituency? You're a journalist? Yes, sir. I have always said that I'm not interested for personal glory. I think my job should be outside the political arena, trying to keep our community together and to keep our voice sincere and truthful. मेरा message बहुत clear है। हमने अभी historic agreement sign किया है between the Government of India, state government and हमारे organisation. अब हमें कैबिनेट में भी रह के हमारा बात उठाना है, जो हमने इलेक्शन के पहले और इलेक्शन के समय उठाया। हमें पब्लिक ने चुना है, इसके लिए नहीं चुना है कि हम लोग जीतने के बाद हम लोग चुप बैठ जाए। तो कैबिनेट में भी वही आवाज़ उठेगा, कैबिनेट के बाहर भी यही आवाज़ उठेगा, वो मैं उठाऊंगा। और दिल्ली में भी जो जाएगा वो वही आवाज़ उठाएगा जिससे हमारा अकॉर्ड का इम्प्लीमेंटेशन हो। मैं बहुत वाकिफ़ हूँ कि पिछले सरकार में आईपीएफटी जीतने के बाद दोनों मंत्री चुप हो गए थे, उन्होंने बात नहीं उठाया। लेकिन मैं श्यामा चरण त्रिपुरा, नागेंद्र जमातिया के बारे सोचता हूँ कि वो लोग पावर में भी आके उन्होंने बहुत चीज़ हमारे लोगों के लिए किया। तो हमेशा कोई मंत्री बनता तो चुप नहीं बैठता, वो मेरा डिसीजन है। मैंने उनको क्लियरली कहा है, आप वहाँ जाएंगे और आप चुप नहीं बैठेंगे, आप कैबिनेट के अंदर वही बात बोलेंगे जो हमने पब्लिक को बोला है हमको करना है। और कैबिनेट के बाहर मैं हूँ और दिल्ली में भी मैं ऐसे ही आदमी को या व्यक्ति को भेजना चाहता हूँ। पार्टी और सिंबल मतलब नहीं पड़ता, लेकिन वो इंसान को हमारा लोगों का बात दिल्ली में पहुँचाना पड़ेगा और रोड ब्लॉक नहीं क्रिएट करना पड़ेगा। Similarly, the oath-taking ceremony was also attended by Tipra Motha CWC committee member, ex-minister Mebar Kumar Jamatia, ex-MLA Rajeshwar Debbarma and others. Reported by Nelson together with Amit from Agartala, Chini Khorang. Animesh Debbarma resigned from the post of leader of the opposition today on Thursday following the rules before taking oath as a minister. On this day, he went to the Legislative Assembly and handed over the resignation letter to the Speaker of the Legislative Assembly. Finally, all the speculations came to an end. Tipra Motha will finally join the BJP government. Tipra Motha joined the BJP coalition government. Two MLAs from Tipra Motha have been inducted into the cabinet and state minister. Animesh Debbarma resigned from the post of leader of opposition in the Legislative Assembly before taking oath as a minister following the rules on Thursday. On this day, he submitted his resignation letter to the Speaker of the Legislative Assembly, Biswa Bandhu Sen. While submitting the resignation, Tipra Motha CWC member ex-MLA Rajeshwar Debbarma, MLA Biswajit Koloi, MLA Swapna Debbarma, MLA Subodh Debbarma, MLA Philip Reang, and other members of Tipra Motha were present. অধ্যক্ষের কাছে আমার রেজিগনেশন লেটারটা দিয়েছি as a leader of the opposition of Tripura Legislative Assembly, এবং কিছুক্ষণের মধ্যে আমরা গভর্নর হাউসের দিকে যাব। 9:30টায় আমাদের শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠান, এবং আমার সাথে আজকে রেজিগনেশন দিতে যাওয়ার সময় আমাদের মাননীয় বিধায়করা ছিলেন এবং প্রাক্তন বিধায়ক তাপস দে মহোদয়, প্রাক্তন বিধায়ক রাজেশ্বর দেববর্মা সহ আমাদের আরও গণ্যমান্য ব্যক্তিরা উপস্থিত আছেন। তিপ্রা মথার পক্ষ থেকে মহারাজা আসছেন, ওনাকে নিয়ে রাজভবনের দিকে আমরা যাব। Sir, what's the main cause of this resignation and joining this ruling party? What will be the main See, cause? If I want to be part of the government, I have to resign from the post of leader of opposition because this office is office of profit. So, as per the protocol and norms and system of the government, I have to leave this post because I am no longer going to be in the opposition. Will be part of the government. So the reason, you know that Tipra Motha has signed an agreement with Government of India. As per the agreement, now we also will be the part of the government. Pradyot Kishore Debbarma has recently shared a voice message as he said that you are going to make a pressure being in the government and he will make a pressure outside of the government in the central party. So what will be the pressure and what will be the issues? See, whatever responsibility I had been given personally by the party, I always tried my level best to perform. I had no experience of being a minister in the state cabinet. After 22 years of my political life, first time I'm going to assume the office of cabinet minister. Let me enter, let me see, let me learn, let me know, and I let the people know what exactly will be my role, how can I perform, what will be the responsibilities, everything after entering in the government, I'll come to know and let me try to perform. And as Maharaja says, I'm also with them, with him. The party's decision will be the final decision. LOP মানে leader of the opposition থেকে আজকে পদত্যাগ করলেন, বিরোধী দল নেতার পদ থেকে আর কি। এবং ওনার পদত্যাগ আমরা অ্যাকসেপ্ট করেছি। শুধু একজনই করেছে তার দলে? একজনই। আর কেউ করবে কিনা এমন কিছু কথা হয়েছে আপনাদের? না, না, কারণ আমরা যতটুকু জানি যে অনিমেষ বাবু মন্ত্রিসভার শপথ নেবেন, বৃষকেতু বাবু নেবেন। তো বৃষকেতু বাবু তো actually opposition leader নন, বৃষকেতু বাবু হচ্ছেন গিয়ে বিএসির, বিএসি না, কি জানি, একটা কমিটির চেয়ারম্যান। তো সেই কমিটি থেকে চেয়ারম্যান পদত্যাগ পরে করলে চলবে। পদত্যাগ হতে পারে। হ্যাঁ। After the LOP Animesh Debbarma submitted a resignation letter, together with other MLAs of Tipra Motha, immediately went to the Raj Bhavan to take oath as cabinet minister. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. The Khumulwng Press Club felicitated Cabinet Minister Animesh Debbarma by giving risa and a bouquet of flower. Khumulwng Press Club President Angsumoi Debbarma, Secretary Ranjit Debbarma, AGS Manas Debbarma and other members were also present. On Thursday, Animesh Debbarma have been inducted into the cabinet minister at the Raj Bhavan. After the oath-taking ceremony, Cabinet Minister Animesh Debbarma sat in his office at the secretariat. Two new Tiprasa MLAs were inducted as ministers. On this occasion, the members of Khumulwng Press Club felicitated Cabinet Minister Animesh Debbarma by giving risa and a bouquet of flower. At first, Khumulwng Press Club President Angsumoi Debbarma expressed his gratitude with a risa to Cabinet Minister Animesh Debbarma. After that, Khumulwng Press Club Secretary Ranjit Debbarma offers his gratitude, gifting a bouquet of flower. Khumulwng Press Club AGS Manas Debbarma, Amulya Debbarma, Hanif Ali, TIPA President Gautam Debbarma, Organizing Secretary Braja Gopal Debbarma, Bipul Debbarma and others were also present. Chwng tini Khumulwng Press Club tei Khumulwng Press Club Executive Committee ni joto adong rok, chini kwtal Cabinet Minister Sir Animesh Debbarma no thangwi malai laikha. Chini Khumulwng Press Club ni bwkhaktwi bono chwng risa tei khum bai khe lamjak soka. Belai khe khatungmani kok chwng tini nugwi mankha. Haino hai tei khoroknwi Tiprasa MLA, khoroksano Cabinet Minister tei khoroksano Minister of State achukthai rwjak kha. Borok hasteni Tiprasarokni bagwi, hasteni lukurokni hamkraini bagwi borokni bwkhaktwi, borokni yaktwi samung khlaijakgana hwnwi chwng khatungo. Obo hai kheno chwng borokni bisingtwi, Khumulwng Press Club ni bisingtwi borokno koinani muchungnai. Hasteni joto Tiprasa lukurokni hamkraini bagwi borok bwskangni jorao samung khlai thangthwng. Tei borok je Tiprasarokno kok rwmani, a kokrokno supungwi thangthwng hwnwi chwng koimung narwgo. Likewise, the members of Khumulwng Press Club expressed their gratitude and congratulated to Minister of State Brishaketu Debbarma. They further requested the new cabinet minister to work for the welfare of the people. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Minister of State Brishaketu Debbarma sat in his office at the Secretariat after taking oath. MLA Swapna Debbarma, MLA Nandita Reang, MLA Philip Reang, MLA Subodh Debbarma and other members of Tipra Motha congratulated him with a risa and a bouquet of flowers. Minister of State Brishaketu Debbarma sworn in as a cabinet minister at the Raj Bhavan on Thursday. After the oath-taking ceremony, he went to the Secretariat and sat in his office. Minister of State Brishaketu Debbarma sat in his office at the Secretariat after taking oath. MLA Swapna Debbarma, MLA Nandita Reang, MLA Philip Reang, MLA Subodh Debbarma and other members of Tipra Motha congratulated him with a risa and a bouquet of flowers. However, Cabinet Minister Brishaketu Debbarma said that he has no idea under what department he will be given powers. Mana kha ba bo hai asas da bosora mani tong. Tabuk to saimya ko portfolio rijak ko. Da tagira ta tam tam. Naimani pore, jerimani pore, aboni pore samung cheng lainai. Sir, nwng to nini career ni jephru politics tong, aphuru bo nwng MLA wngwi ruling party o phaikha, tabuk bo haini hai teisa second time MLA wngwi ruling party o phaikha. Hwnkhe tabuk je aphuru je ruling party o tongnai borok BJP, tabuk je ruling party o tongnai borok BJP, tabuk haino BJP alliance o phaikha, bomo hai khe tabuk lukurok bagwi samung khai manai hinwi uansuk sir. Chwng to naidi, Bubagrani kok srai srai khe sajak je chini Tiprasarokni constitutional solution no je written chwngno rinai, borok bai chwng sorkar achukmano, achukmani hwnkhe o kokno Bubagra sajak khe tini written norok nukha accord wngmani, chwngno written rikha. Aboni bagwino chwng tini Bharatni je sorkar, Bharatni sorkar bai chwng accord wngkha, chini land right, chini political right, chini economic development joto chwngno rinani borok gosijak. Aboni bagwi chwng tabuk alliance wngwi tini chwng swmai tangkha, naikha tabuk Tiprasarokni bwswkangni salo chwng je chini rights tongmani abono chwng sanani bagwi chwng samung khainai. Tripura ni history o puila obono je state minister, cabinet minister ni bai alka khe juda khe sir obono twi. Abo tabuk Maharaj saimanai, abo ultimately Maharaj ni puro depend khlaio. Tabuk state minister ni swmai tangkha, tabuk tam tam department ni na kubuni montri bai attach kari toni abo to saimaya, Maharaj se saimaya. However, the members of Tipra Motha were not satisfied because MLA Brishaketu Debbarma was inducted as Minister of State, besides promising to make cabinet minister. Similarly, all the procedures has been completed to make LOP Animesh Debbarma as Deputy CM. However, it was realized on the day of oath-taking ceremony on Thursday that LOP Animesh Debbarma was not appointed as Deputy Chief Minister. Members of Tipra Motha were unsatisfied and saddened by this incident. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Tipra Motha is ready to share the seats to the MDCs of BJP in the ADC government. Maharaja Pradyot Kishore Debbarma said this in response to the questions of the reporters on Thursday. Bubagra further said a discussion will be held with the Chief Minister over this issue. There has been a speculation of the people from before that if the two MLAs of Tipra Motha will be given ministers of state government, Tipra Motha will also have to share the seats to the MDCs of BJP in the ADC government. After the two MLAs of Tipra Motha was inducted as ministers, there is no barriers to share the seats to the MDCs of BJP in ADC government. On Thursday, after the oath-taking ceremony in Raj Bhavan, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma said this in response to the questions of the reporters on Thursday. Bubagra further said a discussion will be held with the Chief Minister over this issue. शपथ ग्रहण हुआ है। अभी मैंने अपना intention अपने MLAs जो अभी minister बन रहे हैं, उनको क्लियरली बोल दिया है कि हमें अपना तरीका नहीं बदलना है। जो गलती पिछले सरकार में कभी-कभी हुई है कि आप मंत्री बनने के बाद अपने लोगों का मुद्दा नहीं उठाते हो, चुप बैठ जाते हो, वैसा नहीं चलेगा। और हमें अपना मुद्दा अब कैबिनेट के अंदर भी रखना पड़ेगा। कैबिनेट के बाहर तो मैं हूँ रखने के लिए। कैबिनेट के अंदर जो हमारा अचीवमेंट, हमारा गोल, हमारा लक्ष्य है, उनको ये रखना पड़ेगा बिना हिचकिचाहट। और दिल्ली में भी हम सोच रहे हैं कि एक ऐसे ही व्यक्ति को भेजें जो हमारी बात दिल्ली में भी रखे। আচ্ছা, মহারাজ, এখন তো মন্ত্রিসভায় আপনারা জয়েন করে নিয়েছেন, এখন কি মন্ত্রিসভার ভেতরে থেকে আপনারা তিপ্রাল্যান্ড বা অন্য দাবিগুলি করতে পারবেন? जो भी होगा, अंदर से भी होगा, बाहर से भी होगा, दिल्ली से भी होगा। আচ্ছা, কিন্তু आइडिया है कि we have to deliver और कुछ नहीं बदलता है। हमको पब्लिक ने चुना है, हमने पब्लिक को कुछ कहा है, वो बात नहीं बदलता है। कैबिनेट के अंदर भी वो बात होगा, सरकार के अंदर आके भी वो बात होगा, सरकार के बाहर भी वो बात होगा, दिल्ली में भी वही बात होगा और बाहर में भी मैं जो हूँ, मैं वही बात करूँगा। যেহেতু আপনারা বিজেপির সাথে সরকারে গেছেন, আপনারা কি পূর্ব আসনে আপনারা প্রার্থী দিচ্ছেন? ये मैं अभी बोल नहीं सकता हूँ, लेकिन मैंने बहुत क्लियरली कह दिया है, हमने अकॉर्ड साइन किया है ट्राइपार्टाइट, दिल्ली में, स्टेट में और हम। दिल्ली में भी हमें ऐसे ही व्यक्ति चाहिए जो हमें अड़चन ना दे, रोड ब्लॉकेड ना करे। तो हम ऐसा लोग को चाहेंगे जो दिल्ली में, पार्टी मतलब नहीं पड़ता, सिंबल मतलब नहीं पड़ता, लेकिन हम ऐसा लोग चाहते हैं जो दिल्ली में हमारा बात करे, ना कि दिल्ली में जाकर चुप हो जाए। एडीसी में तो कोई बदलाव होगा एडीसी में? वो बात मैं मुख्यमंत्री जी से बैठकर बात करूंगा। मुझे कोई आपत्ति नहीं है अगर एडीसी में भी हम लोग अपने लोगों को और विपक्ष के लोगों को चांस दें। Sir, are you contesting from East constituency? You're a journalist? Yes, sir. I have always said that I'm not interested for personal glory. I think my job should be outside the political arena, trying to keep our community together and to keep our voice sincere and truthful. However, there is no more seats for EM in ADC government. So, in order to make EM to the MDC of BJP, Tipra Motha will need to remove one or two EM seats. Only then the MDCs of BJP will be given as EM. So, who will be chosen to remove from the post of EM in ADC government? Tipra Motha is now in a difficult situation. Bureau Report, Chini Khorang. Minister Sushanta Chowdhury felicitated Tipra Motha Cabinet Minister Animesh Debbarma at the Secretariat after taking oath as a Cabinet Minister. The State Food, Transport and Tourism Minister Sushanta Chowdhury welcomed him in the Council of Ministers by giving a risa. On Thursday, LOP Animesh Debbarma sworn in as a Cabinet Minister of Tripura government at the Raj Bhavan. After the ceremony, Cabinet Minister Animesh Debbarma went to the Secretariat and sat in his office. Minister Sushanta Chowdhury felicitated Tipra Motha Cabinet Minister Animesh Debbarma at the Secretariat after sworn in as a Cabinet Minister. The State Food, Transport and Tourism Minister Sushanta Chowdhury welcomed him in the Council of Ministers by giving a risa. Minister Sushanta Chowdhury warmly welcomed new Cabinet Minister Animesh Debbarma and said, দেখুন, এটাই গণতন্ত্রের ফ্লেভার বা গণতন্ত্রের সিস্টেম, যে মন্ত্রীরা থাকবে, বিধায়করা থাকবে, তাদের আন্ডারে প্রশাসন চলবে মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে। এবং মাননীয় অনিমেষ দেববর্মাও আজকে ওনার জীবনে প্রথমবার রাজ্যে মন্ত্রিপরিষদের সদস্য হিসাবে শপথ গ্রহণ করেছেন। তো সরকারের তরফ থেকে একজন মন্ত্রী হিসাবে আরেকজন মন্ত্রীকে আমি সেখানে সাধুবাদ জানাই, ওনাকে ওয়েলকাম জানাই সরকারের তরফ থেকে। এবং আমি বলবো যে বিশিষ্ট রাজনীতিবিদ এবং ত্রিপুরা রাজ্যের পরিচিত রাজনৈতিক মুখ অনিমেষবাবু দীর্ঘদিন ধরে রাজনীতির সঙ্গে যুক্ত রয়েছেন এবং ইট ওয়াজ এক্সপেক্টেড যে he will be inducted in the cabinet। কিছুদিন ধরেই তার জল্পনা চলছিল এবং আজকে তার অবসান হলো। তো আমরা একসঙ্গে কাজ করব ক্যাবিনেট কলিগ হিসেবে এবং আমাদের প্রধানমন্ত্রীর যেটা স্বপ্ন মোদিজির, যে সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা বিশ্বাস, সবকা প্রয়াস, প্রত্যেককে সঙ্গে নিয়ে রাজ্যের জাতি, জনজাতি, প্রতিটা অংশের মানুষ, উন্নয়নই হচ্ছে একমাত্র লক্ষ্য। প্রত্যেকের উন্নয়ন করতে হবে এবং ক্যাবিনেটের কলিগ হিসাবে অনিমেষবাবুর কাছ থেকে আমরা সেটাই আশা রাখব যে আগামী দিনে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা করতে উনিও সর্বস্ব দিয়ে চেষ্টা চালিয়ে যাবেন এবং আমাদের প্রধানমন্ত্রীর লক্ষ্যকে বাস্তবায়িত করবেন। Moreover, the minister said that the Tipra Motha and BJP will work together in coming days with an ideology of Sabka Saath, Sabka Vikas. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the state and the nations, keep watching Chini Khorang. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। ধনতেরাসের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাস ধন বৃদ্ধি। 3রা নভেম্বর থেকে 12ই নভেম্বর পর্যন্ত অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গহনায় 15% ও গ্রহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো গয়নার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। ধনতেরাসের অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবির বিপরীতে আগরতলা ও সেন্ট্রাল রোড, শিলচর, আসাম। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once more, let us look at the headlines of the day. Ending all speculations, Leader of Opposition Animesh Debbarma and MLA Brishaketu Debbarma took oath as the Cabinet Minister and State Minister on Thursday. Governor Indrasena Reddy Nallu administered the oath to them at the Raj Bhavan on Thursday. Animesh Debbarma resigned from the post of Leader of the Opposition today on Thursday following the rules before taking oath as a minister. On this day, he went to the Legislative Assembly and handed over the resignation letter to the Speaker of the Legislative Assembly. The Khumulwng Press Club felicitated Cabinet Minister Animesh Debbarma by giving risa and a bouquet of flower. Khumulwng Press Club President Angsumai Debbarma, Secretary Ranjit Debbarma, AGS Manas Debbarma and other members were also present. Minister of State Brishaketu Debbarma sat in his office at the Secretariat after taking oath. MLA Swapna Debbarma, MLA Nandita Reang, MLA Philip Reang, MLA Subodh Debbarma and other members of Tipra Motha. Tipra Motha is ready to share the seats to the MDCs of BJP in the ADC government. Maharaja Pradyot Kishore Debbarma said this in response to the questions of the reporters on Thursday. Minister Sushanta Chowdhury felicitated Tipra Motha Cabinet Minister Animesh Debbarma at the Secretariat after taking oath as a Cabinet Minister. The State Food, Transport and Tourism Minister Sushanta Chowdhury welcomed him in the Council of Ministers by giving a risa. Bringing to you the news of the day. On Thursday, a victory celebration was organized through a rally under the initiative of Khedachora Tipra Motha members. YTF District President and other members of Tipra Motha participated in this rally. The supporters of Tipra Motha are celebrating daily after the historic accord was signed. Likewise, on Thursday, after two MLAs of Tipra Motha was sworn in as a cabinet minister and state minister, a victory celebration was organized through rally under the initiative of Khedachora Tipra Motha members. YTF District President and other members of Tipra Motha participated in this rally. A public meeting was held later after the rally in Khedachora market. Tini sajni sachi sapai miya chini bubagra chini manthaino chwngno phiyogwi tini manwi chini hano chwngno riwi. O hao tongthokmani o khapangno bedok chini bedok bono hambai risini riwi bo rimaya ani khani kok sai sai samaya bono hamjagwi chwng bubagrano. Hakhe borok o je norok bo rally khe tongmo somoio norokni khokchwi khokbwi morok le tongde tong? Chini kuno tini ni somoio khokchwi marok, khokbwi marok kuno chini aro kwrwi. Chwng khusi anando khai kha baksa khaino joto bai miliwi chwng tini abo rally khainai tongo ta. Hakhe nung le borok o je bo rally phaimo le nini khaphang bai khe nung hamyok ya phaimo de na hoito ba nungno nini bwrwi hapal bai khe ye soi twi amo de? Kebo bai ano sotini bo phaidi hini bo tubujak ya ani kha bai ang hamjagwi bubagrano hamjagwi se ang tini phaio oro. Ani kha yapharino ang hamjagwi bubagrani bagwi phaio ang. Chwng thango, hathai kotor bo chwng thangwi no phaijak, obo chobani bagwi. Hambai. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe, ani mung khe Julia Debbarma. Ang oro Khedachorani no Muktara. Later in the public meeting, a discussion program was held in the market premises. Reported by Virdo Kumar Reang from Kanchanpur, Chini Khorang. Sadar District Congress Committee organized a protest on Thursday against the new role of SBI to cover up the black face of Narendra Modi in the electronic bond scam. On this day, Sadar District Congress Committee raised their voice through a protest surrounding various roads of the capital city. আমরা তখনই বলেছিলাম, এটা কালো আইন, এটা বেআইনি, এটা চালু করা যায় না, কিন্তু কর্ণপাত করে। তার পরবর্তী সময়ে আমরা সহ কয়েকটা দল, আমরা সুপ্রিম কোর্টের দ্বারস্থ হই। ইত্যবসরে মোদী সরকার, মোদীজির নেতৃত্বে সরকার কয়েক হাজার কোটি টাকা, কালো টাকা, পুঁজিপতি এই ইলেকশন বন্ডের মাধ্যমে তাদের দলীয় তহবিলে আদায় করে। সেই টাকাকে ব্যবহার করা হচ্ছে নির্বাচনকে প্রহসনে পরিণত করার জন্য, নির্বাচিত সরকারকে ভেঙে দেওয়ার জন্য সেই টাকাকে ব্যবহার করা হয়েছে, এমএলএ এমপি কেনা বেচার জন্য সেই টাকাকে ব্যবহার করা হয়েছে। এই সময়ের পরিপ্রেক্ষিতে সুপ্রিম কোর্ট গত 15ই ফেব্রুয়ারি 2024 ইংরেজি সুপ্রিম কোর্ট ঐতিহাসিক রায় দিয়ে আমাদের দাবিকে মান্যতা দিয়ে বলে এটা সম্পূর্ণ অসাংবিধানিক, এটা করা যায় না, একে বাতিল করতে হবে। শুধু তাই না, এই রায়ে সুস্পষ্টভাবে বলা হয়েছিল ইলেকটোরাল বন্ড নির্বাচন, এই নির্বাচনী বন্ড যেটা, যার জন্য জাতীয় ব্যাংক এসবিআইকে নির্ধারিত করা হয়েছিল, সেই এসবিআইকে নির্দেশ দিয়েছিল যে 6ই মার্চ 2024-এর মধ্যে কারা কারা এই ইলেকটোরাল বন্ডে টাকা জমা করেছে, কোন দলকে কারা কত টাকা দিয়েছে, এটা সুস্পষ্টভাবে নির্বাচন কমিশনকে জানানোর জন্য, নির্বাচন কমিশন যাতে গোটা দেশবাসীকে, কারণ এটা জানার অধিকার দেশবাসীর আছে, দেশবাসীকে জানাতে পারে, তার জন্য এটা নির্বাচন কমিশনকে জানানোর জন্য রায় দিয়েছে। Report by Pranav from Agartala, Chini Khorang. Tripura State Bharat Scout and Guides organized drug campaign and rally in front of Agartala Ravindra Bhavan in collaboration with Youth Affairs Sports Department on Thursday. On this day, during the rally, District President of West Tripura, Haridulal Acharji, along with Youth Affairs Department Director Satyabrata Nath and others were present. The rally was started from Ravindra Bhavan, circumambulating various roads of the city and ended. মূলত আমি অত্যন্ত গর্বিত যে পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা ভিত্তিক scouts and গাইডসের উদ্যোগে আজকে নেশাবিরোধী এই যে অভিযান, এটা অত্যন্ত জরুরি, কারণ আমাদের টিনেজার এই যে ছেলেমেয়েরা আজকের দিনে দিকভ্রান্ত হচ্ছে, তো তাদের অ্যাওয়ারনেস দরকার এবং সমাজে খুব ভালো একটা মেসেজ দরকার যে আমরা এর বিরুদ্ধে আছি। নেশা আমাদের জীবনে অবক্ষয় নামিয়ে আনে, অগ্রগতির পথকে রুদ্ধ করে। কাজেই এগুলি থেকে আমরা বিরত থাকব এবং আগামী দিনে একটা সুস্থ সমাজ গড়তে আমাদের scouts and guides সাহায্য করবে এবং আশা করব এই সংখ্যা যাতে দিন দিন আরও বৃদ্ধি পায় এবং স্কাউটস অ্যান্ড গাইডসের শ্রীবৃদ্ধি ঘটে, এই শুভকামনা থাকবে। ধন্যবাদ। কোভিড কালে দেখা গেছে। দেখুন, এটা হয়তো বা কিছু একটা খামতি রয়ে গেছে, তো আগামী দিন নিশ্চয়ই চেষ্টা রাখবে যাতে তারা যথাযোগ্য সম্মান পায় এবং উৎসাহের সঙ্গে কাজ করতে পারে। ত্রিপুরাতে স্কাউটস গাইডস আমাদের প্রায় 130টি ইউনিট আছে। আমাদের সদরে, মানে ওয়েস্ট ত্রিপুরা ডিস্ট্রিক্ট বেস আজকে যে র‍্যালি, নেশা বিরোধী অভিযান এবং ডিজাস্টার ম্যানেজমেন্টের উপরে একদিনের যে কর্মশালা, আজ আমাদের র‍্যালির মাধ্যমে যারা পার্টিসিপেন্ট তাদের নিয়ে আমরা একটা ওয়ার্কশপ করব। এটা পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা ভিত্তিক প্রোগ্রাম। মূলত আমাদের যুব সমাজ যাতে দেশ গড়ার কাজে আত্মনিয়োজিত করতে পারে, তার জন্য তাদের যেমন পুঁথিগত বিদ্যা, ব্যবহারিক বিদ্যা, এগুলি সঙ্গে সঙ্গতি রেখে তারা হিউম্যান রিসোর্স ডেভেলপমেন্টের ক্ষেত্রে উদ্যোগী হয়, তার জন্য আমাদের এই প্রয়াস। বর্তমান সময়ে প্রায় না, ঠিক এরকম নয়। আমাদের অ্যাক্টিভিটি তাদের যে গাইডলাইন অনুসারে আমরা প্রতিটা জেলায় এবং সাব ডিভিশনে তার অ্যাক্টিভিটি আমরা প্রয়াস রাখছি, এগুলি কাজ চলছে। মানে আমরা দেখুন, যারা সিনিয়র গ্রুপ আছে, বয়েজ গার্লস, তাদেরকে আমরা উপযুক্ত প্রশিক্ষণ দিয়ে যাতে এই ফিল্ডে কাজ করতে পারে, সমাজসেবায় উদ্যোগী হয়, তার জন্য আমরা চেষ্টা করছি। এর মধ্যেই অনেকেই কিন্তু বিভিন্ন প্রফেশনে যুক্ত হয়ে গেছে। তো এই যে গ্যাপটা, এই গ্যাপটা ফিল আপ করার জন্য আমরা স্কুল, কলেজে প্রতিনিয়ত ওয়ার্কশপ করে যাচ্ছি। Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. DYFI and TYF will organize a rally in the capital city of Agartala on 14 March. Regarding this, they have collected money and distributed leaflets in Battala market on Thursday. The members of DYFI and TYF say that on 14 March, the rally will be organized, raising their voice to protect the constitution, secularism, and to protect the education, employment rights, including drug addiction campaign. আমাদের DYFI ও TYF, ভারতের গণতান্ত্রিক যুব ফেডারেশন, ত্রিপুরা রাজ্য উপজাতি যুব ফেডারেশন, আগামী 14ই মার্চ আগরতলা শহরে আমরা একটি যুব জমায়েত সংগঠিত করতে যাচ্ছি। নির্দিষ্ট দাবির ভিত্তিতেই এই সমাবেশ সংগঠিত হবে। এই সময়ে আপনারা সবাই জানেন যে প্রতিনিয়ত নিত্য প্রয়োজনীয় যে দ্রব্য, তার একদিকে যেমন মূল্য বৃদ্ধি হচ্ছে, আরেকদিকে হচ্ছে বেকার যুবকদের হাতে কাজ নেই, এবং অন্যদিকে এই যুবক যাতে কাজের দাবি না করতে পারে, ফলে ওদেরকে নেশার দিকে ধাবিত করা হচ্ছে। ফলে এই নির্দিষ্ট দাবির ভিত্তিতেই আমরা আগরতলা শহরে আগামী 14ই মার্চ একটি যুব জমায়েত সংগঠিত করার প্রশ্নে আমরা এই বটতলা বাজারে বিভিন্ন মানুষের কাছে এবং পথ চলতে যারা মানুষ, যারা ব্যবসায়ী মানুষ রয়েছেন, তাদের কাছে আমরা যাচ্ছি এবং ব্যাপক সাড়া আমরা ওনাদের কাছ থেকে পাচ্ছি। Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nations, keep watching Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। পুস্তক প্রেমীদের প্রতীক্ষার অবসান ঘটিয়ে 21শে ফেব্রুয়ারি থেকে হাপানিয়ার আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে শুরু হচ্ছে 42তম আগরতলা বইমেলা। এই মেলা চলবে 5ই মার্চ পর্যন্ত। প্রতিবারের মতো এবারেও রাজ্যের ঐতিহ্যবাহী বইমেলায় দেশ বিদেশের প্রতিষ্ঠিত প্রকাশকরা তাদের বইয়ের ডালি নিয়ে সাজিয়ে তুলবেন মেলা প্রাঙ্গণ। রাজ্যবাসীর প্রত্যেককে এই মেলায় সাদর আমন্ত্রণ। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের উপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হিরে, তুমি হিরো, তাহলে আমি কে? তুমি তো আমার চমক। আমি তোমার চমক। কিসনা। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga.